online Yao FM 91.1 megahertz. Mango chimbomamo ya kumangwa ojele. MalawiMusic.com. Nyimbo za Malawi. On calendar. The DC. It's Chivy on the mix. M1 91.1 sikusinja kuyamba programu yathu pompano pa Yao FM radio ndine brother Salo pamakina ankozi ndi Captain Sunes Josi sikusinja kuyamba ndithu programu yathu pompano pa Yao FM radio 91.1 pamene tufatu kuuze nkhani ziwiri zitatu zokhuza convention ya ku BCCI komanso nkhani tikhaiso tili kuboda kumakanjira mukhale pompo musandisiye ndekha pamene ndithu ine brother Salo ndili pompano pa Yao FM 91.1 kupanga chonchika This is Mr. Sedi Manasere. Makanjira mo. 91.1 ndiye wele saka makanjira ko mulibwanji group yedu an malamya sindre hati brother Salo bwanji Mungu ofikira kwa pasa mona malamya bwanji osa pasa mona amena aluzawa convention kuti nangajipo imene ndi andani kuti amene ndi Mr. Seri yambira program yathu pompano pa Yao FM radio mango tilipompano pa Yao FM pamene tifuata auza anthu zeni zimene zikuchitika kuti Malawi Congress Party Central Region MCB Congress Party kuti nchifukwa chani mukulankhula zimenezo kuti kodi mwamva akatundu omanga ndi mawaya ogona ndi zidatu ndigona ndi polopola aluza atu convention ni zimenezo mwazimva bwanji brother Salo popeza kuti inu mwangozisekela munkuku mmanyera njirina akutero anthu kuti nangavuto ndi chani nanga ndi manyera yo ine ndine brother Salo kuswa kutemanya pompano pa Yao FM radio 91.1 kuti niyo madalira chani moni a group headman Malami atakupasa ni moni kachiwidi tifuati yankhule kumene kukomanso tiyankhule kuti muli bwanji ankaka muli bwanji hewa hoa unkaka kamanso anyamata uyo akuti engineer Mumba muli bwanji akuti anthu amene wapanga bwanji kuti aluza tu convention kuluza convention akulu komanso Mr. Pepe Kare ati Pepe Kare waluza kuti Pepe Kare waluza chabwino musataya nthawi maninga ndi nthawi yamba choncho pompano pa Yao FM radio kunena kuti tikufuata yankhule ziwiri zitatu kunena kuti kodi Malawi mukudziwa kunena kuti zimene zachitika ku convention president ndi wa ku Central Region mukudziwa zimenezo komanso Catherine Kotani Hala amene wawira wa ku Central Region komanso ndani awa kuti ndani amene Richard Chimwendo Banda John Paul komanso Moses Kunkuyu Deus Gumba komanso Jesse Kambwiri George Kasimba Kasipatike komanso Jane Sedeza Stephen Baba Amalondera komanso Elias Chakwera Henry Mumba komanso Patricia haisi Patricia Kainge anangozo amenewo Ronald Chantunywa komanso Amadaliso Kazombo komanso Maxwell Tiorela kusamba nzozi nawonso tawina Maulini Bontho komanso Samu Kaware anthu amene awira kumeneko ndithu ku Central Region ku chigawo chimene chichako pakati chokha usewa anthu 20 ukaoka kodi inu anthu akumpoto anthu akumwera amene muli mu MCP simafana maudindo nanga ane chibwawira nawonso tawina anthu amenewa ndi maudindo akulu kwambiri kuchokera ku Central kumene asankhidwa ndithu ku convention yawo ndi ine brother Salo ndili pano pamene ndikufuna ndithu ndingopanga ziwiri zitatu zoti tiyankhulane ziwiri zitatu mosataya nthawi kuti ife panopo sitimanyengerera kulankhula yayi amene masapata MCP achigawo cha kumpoto ndinu atumbwa agurugunyinda ndi chifukwa chani simafuna mipando akuti maudindo ndi otani kuti deputy etu ndi wa chigawo cha pakati secretary general wa chigawo cha pakati amenewa treasurer general wa chigawo cha pakati campaign director wa chigawo cha pakati organize secretary wa chigawo cha pakati public secretary wa chigawo cha pakati ameneyo director of legal wa chigawo cha pakati director of women wa chigawo cha pakati director of youth wa chigawo cha pakati director of ndani election chanchani wa chigawo cha pakati director of women chigawo cha pakati director of international kamukuti yani wa chigawo cha pakati director of research director of research mesa ndinu brother Salo kumene ndi ku Malawi First ukukutu ndi ku Malawi Ngongole Sipate komanso director of likulu nation
zachizungu amene simungazite mungochosa nazo mano. Okay, chabwino director of political affairs komanso director of still checking akuti plan kaya akuti chiyani director of ndani komanso director of public resources osewo anthu 20 achigawo chapakati. Kodi inu anthu akumpoto anthu akumwera amene mmangoti ndwi komasapota MCP maudindo musapeza liti hati kumvaso kumene kuti akhapa nako kuti anthu amakhapa napo tapo kukhapa nako koma no tikuthamanga kwambiri tikunena kuti nkhani zimetfuwa tikambe panopo ndi ziwiri nkhani zake ziwiri takamba nkhani ya ku convention imene kwaoneka kuti chipani cha MCP chilibe democracy. 1 president alibe opikisana nawo. 2 akuti mitunda yeni imene yaononga ndalama anthu amene amapereka njinga za moto aja agwanayo tu aja amagona ndi futi kumbuyo gona futi aja Mr. Matharauza akina Kenneth Khaleng'oma agwanayo tu akina Nkaka agwanayo tu brother Salo munali konko kuti ine tu ndali konko inu mukuona ngati ife tikunama tifineka ipang'ono koma kuvinako tingovina konkono ku South Africa kuno ati brother Salo makona kusokoneza ife makonda lumba atu nanga lumba mulibe kuti ya chabwino zofina vinazo tisiyeka ipa tikutokota kai tukamba ziwiri zitatu amalawi muli bwanji tipanga kai chonchi nkhani yake yampika. Aloye mwali wangu iron ngombe. Wako kutana ngani yake na mwende kwa yule bwana wewe. Utu ajibu isawise pangali tendela mwile shapika amuta kuno aika mwile pangali tendela mwile putu ajibu na yunumoke palukono ni panyumba pika wanga ulinganya mpaka lelo pikao Muli bwanji mfumu amakanjira muli bwanji ya brother Salo ndino amwana ino amakanjira mmesa mmatu kwana kwambiri anakuuza ndani kuti amakanjira ndi matukana ndimauza kuti akonze zinthu anthu akuvutika kumakanjira kwambiri ayama twalilipata kukumboti magwaya kuvila samagese watada vanyamama lelo jinona wakulaga mikunda maonolelelo akwalakasya imanga akwamba kwachechela vandu mikunda akwatopola asimayi akwamba kwakamulila mamwenyeke tukali nkwamba kulola akuti nanga chiyawo chakuti bwanji akuti nkhani yovuta kwambiri akuti nkhani ya malire mpika nkhani ya malire a Mozambique ndi Malawi yavuta kwambiri kuyambira 2017 2019 mpaka lero kumene kuti anthu amangidwa kumene kuti anthu atibulidwa kumene ku anthu chimanga wachecha choika ana matumba kuchecha chimanga chicha kuchichecha kamba kuti kuliba atsogoleri ndiye inu a Malawi muzimva zoona zenizeni uthenga uwu kupita kwa president uthenga uwu kupita kwa anduna amayiko usi amene apita kunja lero amayiko usi kuti zikukhala bwanji ku Mozambique kumene kukumakanjirako ndimezi kukhalira anthu aku Mozambique akumabwera ku Malawi kumamanga mashopu monse ma-trading ali ndi business imene akupanga koma Malawi kungokalima Mozambique akuwatibula kwambiri koma tu ati ali konko komanso kansala ndi MP ali konko hauta brother Salo kansala yobola kansala amayesesa koma IMP-wa IMP ake atiwo brother Salo inu IMP mumadziwa IMP IMP ake awa 1.1 brother Salo chizukuru chali changanga pia sisi atanganga. This is Mr. Sedi bwana Sedi makanjira mu chivota kwa bonde langu lumwetu tushileka kuti brother Salo mungu sala nyimbo za chao zokazoka bwanji chivota kwa ati ivevani utenga kupita Kongo ti bonde langu lutuchira magulule chivota kwa bonde langu lumwelwa kutukana nanga MP wake ndani amene yokumakanjira kumumumva MP yo mumuona pomba ndimuchwaso zina kodi MP amene seuja anapita ku Saudi uja ngokajambulisa ndachakwera komanso ndi akansala aja MCP amene anagwana naye pa mwezi wathawo kuti mwina ndiye mweyo koma ina sindinena mumva nokha vandu wote vakumikochi mwana bukana vandu wote vakuje pinali mwana bukana yete mwanya vakumpale mwana bukana muli
muli bwanji group malamya ache malamya muli bwanji nkhani kuti tikwa group malamya ndi chifukwa chiyani brother Salo tikunena kuti kumene kuti kuli mafumu ngati afumu amalamya komanso chenkukuta mafumu amene wanda amene akumva makupweteka kwambiri kumene kuku akuching'anda komanso akulu kono Binali chenkwapiti Kalinga Cheuseni anthu amene atakumva kupweteka kwambiri mukhale pompo ndine brother Salo akulu musataisa sonthawi MP kuti amene ine nazo Aure ndani amene yokoti gurukunyira full stop. I don't mind your vote. you don't mind my vote Ngati mtu akuyankhula zopusa ali mumbuli then sawope kuyankha ndimakula step forward ndipo sindibisa ndimakula step ulendo wake ndi uno straight forward uyiona chambo ikufuna osafuna iwetu kumuntha kwambiri forward. alibe munthu wako makanjira una aliyesa amene akavotere chambo monga mukumveramo achambo anapita ku Saudi ukatenga ndalama zonse wa makanjira mpaka pano achambo ananena anthu aku Mozambique akuvutika anthu kuphana kamba kamalira achambo sakobwera kodi inu ako makanjira mankhwala mulibe inu mankhwala mangojeseda nokha inu mulibe mankhwala oti chamboyo basi kungonsiya Naga mwejo mkuliche neno kakaza lupale. Mwejo mkuliche neno kakaza lupale. ati brother Salo imene ndiye iti kuti imene yetu ndiyo mwe ichakalekale ija ijatu ankakamba ndi brother Salo ija kuti akulu inutu I don't mind your vote Malechele nombe bandu bane wapigao. Malechele nombe bandu bane wapigao. Bandu wale wakumakandila kumbikanai. Bandu wale wakumakandila kumbikanai. Yakute uwejo katunyose awona wo. Yakute uwejo katunyose awona wo. Bandu wale wakumakandila bandu kono. Bandu wale wakumakandila bandu kono. sukunama anthu akumakanjira ogona kwambiri anthu akumakanjira ndinu ogona kwambiri ndi chifukwa chiyani anthu akumakanjira inu boma lisiri kukuthandizani koma inu nokha amfumu a group malamya ndi anthu anu inu simungayime zoona popeza amakanjirawa anadya zipanzi kati kwadziwa amakanjira ndi fumu imodzi imene kanayima ndi kuteteza anthu ake chifukwa fumu imateteza anthu amakanjira ndi achambo zawo ndi zimodzi anthu amene satsogoleri is not born in fighter tikulankhula pano molimba mtima chifukwa mafumu amenewa bweza akuyima ndi kumateteza anthu awo taona ni anthu akumakanjira panopo kuyambira 2017 kwachichira chimanga ino kwamanga komatu amakanjira palibe chimene akupanga achambo palibe chimene akupanga a minister a Michael Usi nonso palibe chimene akupanga ndi anthu akumakanjira tikupasana advice mukhale pompo tikupasana advice yabwino chifukwa munthu ngakhale Qur'ani imanena kuti iweyo ukalephera kuchosa chinthucho ndi pakamwa uchose ndi manja Qur'ani imatiuza zimenezo inu mapanga zimenezo musakhale ndwi anthu akumakanjira nthaka yanu ikupita ine ngati brother Salo ndili pano kuswa kutemanya Nanta mude unejo ngafotela wanyawo. Nanta mude unejo ngafotela wanyawo. Fanya kanana kaso kunena kuti kamuna kuti mfumu makhala misala chani bwanji wamisala wasindikira kupanga audio wamisala anapanga audio bwanji wamisala anapanga audio kuiponya anthu izizungulira ndemwe ndinokhala cherosa muyankhe kuti chani weyo akuyankhani kunena kuti chifukwa cha umbuli umene uli ndi iyeyo zimene akuyankhula zopusazo Yakura bandu wose kwende tukavote. Nambo yikuzoze kwa tukavote. Malunda. Yakura bandu wose kwende tukavote. chabwino ndimene kupangira papa na ya FM radio ranga zina ndramwali cha brother Salo chizukulu chene chakanga pia si mwana opsa kwambiri amene ndithu amangonena chilungamo take it or leave it amalawi tiye ndiziuzana zoona zenizeni chifukwa dziko limene likupitako anthu akumakanjira mavuto kwambiri koma mavuto lake mukudziwa chani vuto lako makanjira anthu akumakanjira anthu amene akuamomboneza kwambiri ndi mfumu makanjira ife pana sitimanena mobisa iyayi mafumu ambiri akuadandaula mfumu amakanjira komano ine ndikunena kuti ineyo panopo ndikunena kuti vuto samakanjiraso chifukwa munthu ukaona kuti munthu sakupanga chilichonse tiye tidzuke ifenso tipange zoipanga amene tikuvutika si amakanjira akuvutika ndi anthu kwa mfumu amalamya komanso kumene kwa mkukuta tiye titseke mmene amadusa anthu aku Mozambique plani imene ufana ndikupatseni pano anthu aku makanjira palibenso plani ine imene mungapange si anthu aku Mozambique ino akupiringisani kuti musamalime achicha chimanga chanu awocha zilindo zanu iniyo anthu aku Malawi chimene mungapange anthu aku Mozambique amene ali ndi ma business m'Malawi achoseni asapezekepo inu pitani pa boda mukatseke asapezeke munthu wina aliyense ku Mozambique nangatinso pali mkhalidwe wina umene umachitika komweko kumakanjirako pali agulukunyinda ena mafumu ena amene amalowesa katundu mozemba anthu akati pa boda asalowetse anthu amenewa vuto limene limakhalapo komanso si vuto ndi chizolowezi
timadziwa amalawi kuti maboda mwina muli monse ngakhale ku South Africa kuno kulowa ku Lesotho ku Swaziland anthu aku Swaziland ambiri akwatira Malawi akwatira mu South Africa anthu aku Malawi ambiri makazi awali ku Swaziland ena ku Botswana ena ku Mozambique timaona ngakhale maboda umumu Montisi mumwe ndi mwinamu timaona anthu aku Mozambique kupita uku ena kukagona uku madzulo apa boda aja anthu aja amadziwa ndiye paliso anthu ena kumakanjiraku amene akwatira ku Mozambique amapangaso zimene zizi akwapweteka zinzawo ndiye anthu amene mukwatira ku Mozambique amene muli aku Malawi komanso anthu amene mukwatira ku Malawi amene muli aku Mozambique koma muli Malawi muli ndi vuto kwambiri chifukwa inu ndi amene mukuononga komano malinga ndi nthawi tingovina pang'ono mothamangira nthawi kunena kuti izizi tikupanga panozi tikupangira kuti inu Malawi mumve kunena kuti nkhani ndi yovuta koma tisanavine timve kaye kunena kuti kodi munthu ali bwanji munthu moyo wake ndi wotani 1.1 TWDC yake amene ndiye ndani atoti manja amene so iye also ameneyo MalawiMusic.com. Nyimbo za Malawi. tikale bwanji moyo anthu kupereka njinga za moto inu osavotera ma intelligence amene ndiye munthu amene zimene wapanga anthu ma intelligence ku msonkhano wacha kuera ino andisangalasa kwambiri chifukwa anthu amene aja ndi ochenjera achina Mumba amapereka achina ndani awa brother Salo mukuti ndani amapereka njinga za moto achina Nkaka amapereka ndalama achina Keni zikhale ngoma achina Pepe kale kupereka ndalama anthu kuti ma intelligence ndi opya ma intelligence angoti pitiku kampiti kuchina Nsongole ari kampiti kuchina Nsongole ndiye chani kuti kuzombera weka munthu ndi wovuta kwambiri anthu akukalonga mukanapanga zimene apanga ma intelligence lero lino anthu akukalonga kapena akumangochi anzanu ndi ochenjera titengerepo chisanzo apapa anthu akumangochi anthu akumakanji akukalonga anthu du anakupasani ndalama koma ma intelligence amayenda ndalama ine jinga za moto tikulankhula pano koma sana avotera anthu anapasa katundu aja ndiye nanunso anthu akumangochi anthu akukalonga munapanga mistake tiyankhule basi zinadusa koma tiyankhule kupangira pamawa amalawi katundu landilani nyumba za moto njinga za moto kaya manyumba akumangiredi koma povota mukapanga zimene apanga ma intelligent ma intelligent ndiye kuti tikhale bwanji moyo wovuta kwambiri munthu sungamvesa kuchokera pompano pa Yawo FM Radio 91.1 muri ndine brother Salo chizukulu chene changanga pia munthu tiye amene kumene ndimene amapangira munthu samapanga za mphepo yayi osamapanga business ngati mmene anapanga anthu akambaluko anthu opusa kwambiri anthu akukalonga anthu opusa kwambiri akuti kupusa anapanga bwanji kuti anapasa ufa ndi kwanamiza kuti mukativota tikupasaniso 50 kg akomana ufa wakambaluko awana wapasa akuti sana apase mpaka lero ena akulira mpaka lero akuti koma mukamatukana musamane kuti akambaluko ngati wonse kunena nokhanokhano amene munavota MC akambaluko apumpha situ kunena ena awe akuti ayi muluzo wa galu ndi umozi zimenezo ndi zanu muweluze ndinuyo inu zoona munaziona kuti makhansala mpaka atatu ayi musipi kuwina ukalonga zomwezi ukungolemera kuti wakhwima ena tu ndiye anapita kwa sing'anga masing'anga ali voice mero uko sana wine ku ma intelligent atawukira akuluakulu nkhani imene yachipangidwa ku chisankho ndibwereze zakhala bwino chisankho chimene chapangidwa ku MCP chapanga bwino kwambiri chifukwa amalawi ambiri atengerapo chisanzo chifukwa zimene zijazo ndi zimene zimafunika kuti akakupasa ndalama zija mudye musasiye ndalama chifukwa ndalama ndizofunika koma voti mmakhala nokha anthu tu alira leloko kulira pamene ndithu amene anapasa ndalama sana avotere awavotera ena aluzatuku akina Nkaka manja ali Nkhosi akina Keni Pepe kare aluza sana pezekena kali konse kodi nanga inuyo amene munkavotera zeni kodi anakuyikana makamera kofota kuja samaika makamera inu kungovota nokha basi kuti chakwera uja amatipasa zijazo kamba kuti gula voti ndiye ifeso timuonetse ndiye kumuonesa kwake osamvotera chakwerayo ndi kuvotera DPP kapena UDF kapena Ford zimenezo ndi zimene muzipanga Malawi osapanga mistake ina iliyonse next time muzapange zimene apanga ma intelligent kumeneku ndithu kulilongwe osavotera kina Pepe kare akuti Pepe kare ndiye ndani akuti munthu oti ali ndi ndalama ngati ovutika akuluakulu mavuto kwambiri munthu khala ndi ndalama kukhala so ngati ulibe kana kali konse akuluakulu nkhani imene ndinabwera nayo pompano pa Yawo FM Radio 91.1 ndi imene yonena kuti anthu akumakanjira akuvutika kwambiri kumene kwa mfumu palibe chimene akwathandiza uthenga wopita kwa chakwera komanso anthu please tikukupemphani
tapita kumakanjira mukalongosole nkhani ya malo. Anthu akumakanjira akuvutika kwambiri, nkhani yake ndi ya malo. Kumeneku anthu akuchechedwa chimanga, koma zachisoni kupezeka kuti anthu akumakanjirako, anthu aku Mozambique ali ndi mashopu. Ndiye ife timauza anthu akumakanjira kuti pulani yake angotseka boda, chifukwa makanjira sakupanga chilichonse, zoyankhwana ndi chechala sakulankhwana chilichonse. Ndiye ife tikunena kuti pulani yabwino anthu akumakanjira katsekeni boda, anthu aku Mozambique asamalowe m'Malawi kuzapanga business. Inunso sina akukanizani kuti musapite kukalima, basi ikhale 50-50, chifukwa mukapanga zokambirana chaka chinonso simulima. Chaka chinonso palibe kulima ku Mozambique kumene a Mozambique aba, koma tana kuti zikwangwani akuzidziwa, malire aku Malawi akuadziwa kuti malire athu ndi awo. Koma chikuchitika ndi chani? Basi kuti ndithu kumeneku zikuvuta kwambiri, sakufuna kuauza anthu ochilungamo kuti kodi agulisa malirewo kapena chachitika ndi chani. Mwina kutheka Malawi agulisa kumenekuku, komatu nkhani yomvetsa chisoni. Kumakanjira kuli mavuto. 1, msewu kulibe, anaba ndalama za msewu wamakanjira, komanso tikulankhula pano ndalama sizikuoneka, komanso anthu akumeneko akuvutika kwambiri. Mafumu nonse amene muli okhuzidwa ndi agulupu che Malamya, komanso agulupu ndani ya mfumu chemkukuta, tiyeni mukatseke konse, tsekani chemkwapiti, chebinali, chemmadi, augari jamanja akatenda mistake, jamanja ngatatunda pelangana abashi yawo, jamanja ku Mozambique nanga kwa augalira ngajala ku Mozambique kulima, jamanja augari ku Mozambique ngatanda kutenda business, jamanja atende pela bashi yawo akatenda mistake jinanga akambira nika anichi mpaka 5, jamanja takambye kutama na mbongani jako tumalize kubina pomaliza tingovina chonchi. Ulangizi umene wopita kwa mafumu akumakanjira ndi anyamata akumakanjira, anyamata dzuka na makanjira, don't sleeping, timaliza tikanyimbo aka tingovina pang'ono. Washasha tiye ndisazikepo mbite kusazika kumene kusopano nthawi yanga ndikwana timanena kuti kumakanjira sukuli bwino, komanso ma intelligent kukafota bwino. Central Region MCP ya wina, MCP ndi ya Central Region basi. Ena anumango zinamiza agulu kunyi ndako mwera kumpoto, tulukaniko kumeneko. Timalize mbite. ngati munthu akuyankhula zopusa ali mu